akuluakulu nzikato za dziko la Malawi zakwiya kwambiri m'masamba mchezo omwe tikaona ni nkhani zikuluzikulu ziwiri zimene zikuzungulira. Nkhani yoyamba ndikhudzana ndi msewu wa M1 kuchokeratu pakanengo kafika ku Songwe mboma la Kalonga. Nkhani yachiwiri ndikhudzana ndi chigamulo cha kubwalo la milandu ku Supreme Court pa nkhani yokhudzana ndi banki ija imadziwika kuti Finance Bank. Ndi nkhani zimenezi tatha kutolerako ena mwa details amene tifuna tigawane nanu mmene zikuyendera kuti chimene chinachitika chenicheni ndi chani komanso chikuchitika ndi chani. Makosana tiyambire tione nkhani yokhudzana ndi msewu wa M1 kuchoka pakanengo kupitano ku Songwe mboma la Kalonga. Paja tikatsatira bwinobwino msewu umenewu unayambika ndithu mbuyomo mu ulamuliro wa Dr. Laza uja amachemerera kuti chitukuko pena paliponse Dr. Laza mpaka na 2030. Nkhani zimenezo tikudzitsata bwino mmene zimakhalira. Nawo chimene chinachitika nchonena kuti msewu umenewu wa M1 unagawidwa ma section angapo. Section yoyamba ndikuti msewu umenewu umayenera kumangidwa kuchoka pa Kia bomato la Lilongwe kapena kuti Kamuzu International Airport kukafika ku Kasungu, yomwe akawerengera makilometers yake ndi 102 kilometers. Kuchoka pamenepo palinso kuchoka pa Kasungu kukafika kwa Jenda yomwe ndi 86 kilometers. Palinso pati ina ndikuti kuchoka pa Jenda kukafika ku Mzimba limene ndi 47 kilometers. Pati ina ndikuti kuchoka pa Kacheche kukafika ku Chiweta yomwe ndi 66 kilometers. Pati ina ndiyo Kalonga kukafika ku Songwe yomwe ndi 46 kilometers. Ndipo jama section amene anapasidwa ma contractors osiyanasiyana. Paja kuna contractor amene amadziwika ndi zina loti China Henan International Corporation Global kapena kuti CHICO. Contractor wina ndikuti ni Mota Angel. Kuchoka pamenepo contractor wachitatu ndi Shandong Liquor Global. Nawo chimene chachitika nchonena kuti project imeneyi mwambiri yayima. Nkhani notu si chifukwa chonena kuti kugwa mvula kapena kuti chanchani ayi. Makosana aja zikuona kuti ananyambita ndalamatu zimene amene akugwiritsa ntchito polipira ma contractors amenewo kuti apitirize kugwira ntchito yomangatu msewu umenewo. Ndeno chimene chinachitika nchonena kuti ndalamazo kumene zinachokera ndi ku European Investment Bank. Ndi ndalama zimene zinachoka kumeneko ndi zokwana 291 million euros. Ndi ndalama imeneyo inagawidwa ma section angapo. Section yoyamba 95 million euros imene akasintha kumalawi kwacha ndi 308 billion malawi kwacha. Inali yonena kuti dziko la Malawi latenga ngati ngongole ku banki imeneyo ya European Investment Bank kapena kuti EIB. Ndeno ndalama inayo inali yonena kuti banki imeneyo yathandiza zimene zikutanthauza zona kuti ngati Malawi ali ndi ngongole yoti azibweza kumeneko. Ndeti mazoka kuti ngongole zimene zikamakhala zimakhala ndi ma interest chani. Inali imeneyi 95 million euros yomwe ndi 308 billion malawi kwacha. Ndalama zimenezo zonsezo akaziphatikiza cholinga chake chinali chonena kuti amangire nonse umenewu wa M1 kuchokera pakanengo kukafika ku Songwe kukalonga malo amene tachulaja. Nawo chimene chinachitika nchonena kuti ma contractors anayamba kugwira ntchito monga amene ambiri timaonera msewu umene mukuti zimachitika ndithu ntchito imayenda mene amazichemerera makosana amene aja. Komano kusereko zikuoneka kuti ndalama zija makosana anasololapo ndalama yokwana 95 million euros imene ndija imene dziko la Malawi linabwereka kumeneko kuti lizibwezano pang'ono akamatolera misonkho yomwe ndalama yake ndi chano imene tikuti ndi 308 billion malawi kwacha. Zimene zapangisa zona kuti ma contractors ayimeto kugwira ntchito. Nkhani yake ndalama ndithu sanalipiridwe. Ndeti kuziwa kale kuti munthu ameneja amene anali nduna ya za Transport and Public Works ndikuti anali Jacob Hala, of which ndotera Jacob Hala ndi timu yawo ndi amene ali responsible pankhani imene kuti afotokoze bwinobwino kuti ndalama zimenezo zinapita kuti. Kuphatikiza panepo bungwe lija la Roads Authority likuyeneranso ndithu kuti lifotokoze bwinobwino chifukwa kuti ndi amene akudziwa bwinobwino kuti ndalama zimenezo anaziyendesa motani kuti zinalowa m'matumba ati. Chifukwa tinene zonapa ngati ndalama sizikuoneka ma contractors sanalipiridwe
nkhani ndona kuti ndalama enake anazipanga divert kuzipitisa kwina kwake. Ndi amenewo akuyena kufotokoza bwinobwino kuti misonkho ya Malawi inapita kuti fanda kuti aino ake amene atibwereka ndalama aja azafunabe ndithu kuti inu ndi ine tisonkhe limodzi tizibweza ngongole imeneyo. Ndi singamabweze ngongole yonena kuti ndalama zake sizinagwire ntchito imene inatengeredwa kuti igwire. Nkhani ina imene kumazavutanso ndikukhuza ndi banki ija ya Finance Bank. Paja pa 3 February 2026 Supreme Court anagamula kuti Reserve Bank ilipireto banki imene ya Finance Bank ponena kuti anapanga violate chigamulo chimene anachita mu chaka cha 2005 kuti no alandidwe license a banki imene ya Finance Bank. Ndi ambiri akuzuzula kuti zimene zachitikazi zikuoneka kuti ino ili ngatinso kachigeti yapadera potengera kuti nimene nkhani zake zikumveka zonena kuti liquidation inachitika mu chaka chimene cha 2005 chifukwa chonena kuti banki imene ya Finance Bank inakanika kufikira regulation ya FDIC. Ndi chigamulo chimene chabwera ku Supreme Court ko azitha kutheka zonena kuti majaji amene amapanga nkhani imene amaweruza nkhani imeneyo kuphatikizanapo ndi mwinake wa banki imeneyo Rajani Mahatani anamvana kusereko kuti no ngati njira imodzi yofuna kuphulira ndalama ndimeneyo kuti agamule kuti Reserve Bank inaphwanya malamulo so that kusereko akaphulire ndalamato zimene zichoke ku misonkho ya Malawi. Ndi imene nkhani zake zikuyendera m'masamba mchezo. Paja nkhani yake ndonena kuti Reserve Bank akuyena kulipira banki imene ya Finance Bank ndi kuti no interest imene banki imene akupeza kuyamba mu chaka chimene cha 2005 kuzafika mu 2026 pa 5%, yomwe ndi ndalama zochuluka kwambiri. Chonsecho banki imeneyo ya Finance Bank inapanga violate exchange control. Ndifake banki ya Reserve anazalamula kuti aipange revoke license imeneyo komano liquidation ndi kuti inali ya voluntary. Ndi imene nkhani zake zikuyendera kumeneko. Ndipo zonsezi zimene zikuchitikazi anthu ndithu akumazaona kuti chilipo china chake chimene chachitika makamaka kuti kubwere chigamulo chimenechi chovula zatu Amalawi. Ndi enanso akumazapitiriza kunenanso kuti ma main media stream nkhani zimene akumazazilengezera zikuoneka kuti amalengeza mopanga cover up zina ndi zina. Ndi tikudziwa kale kuti ma main media stream ena akumalemba ndithu nkhani zimenezi komano nkhani zake samayika ma details bwinobwino. Ndipo zifukwa za zimenezo anthu akumazaona kuti nkutheka kuti amakhaso akupindula mu zimene zimachitikazo. Ena kumazapanga lifa ndi kesi ya SATA. Paja SATA munthu amene zimene zinkachitika ndi zonena kuti amapezeka zonena kuti ma main media stream amapasidwato ndalama kuti no asamalengeze nkhani zokhuza ndi katangati ndi ziphuphu amene ankachitika munthu ameneja. So ni nkhani ndithu zimene zikuona kuti zakuisanzika kwambiri zimene zikuzungulira kunjako. Of course tikapita ku nkhani ya msewu umenewu wa M1 zikuoneka kuti no pamakhala kuloza nachala chipani cha Democratic Progressive Party. Usogolero umenewo umaloza chala chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha MCP so nawo amazaloza so chala usogolero umenewo makamaka potengera kuti project ya msewu umenewo inayambika kalekale maplani ndi chipani cha Democratic Progressive Party ndi amene anayamba kupanga initiate china chilichonse komano pa ground upanga implement nkhani yokhuza ndi ndalama chanchani amene no akaphulira kumeneko ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party, of which ndionera kuti ngati kuli kutafunidwa kwa ndalama ndote makosana ake ndi amenewa amene anali pa ground chipani cha Malawi Congress Party. Blame ndithu ikupita kumeneko. Imene mumakosana ndi imene nkhani zake zikuyendera. Situ zoti mwene maganizo pa nkhani zimenezi ngati maganizo alipo fotokoza no comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu. Sewule panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakufikirani musavuta.